Nigo yanyorire umuteneneri omoya Kardinali John Nyang'au omoyega bwogo saberwa naboigo kobekwa ase amaboka Nyasaye nigo korekana bene ase ensemo ya esani yogotoka sebunge ya Kitutu Masaba imeye kaunti ya Nyamira gokwana chinga kiecho Kardinali Nyang'au nigabaga kurieira yogo chiakorwa bokoreri oboikeranu anene ase mirimo korengana no kurangirwa uko asensemo yende nigagania baraimense ya Kenya anene kurwa serikali go ensemo ya Azimio la Umoja wa Kenya agocha otwara obomo munenchiremo yoko enekia omorembe na baiga magendero aberiga kororokana imeyense ya Kenya umurikyo ito Job Mangi na ikirana sayo na gotwarganira roboti Nigo yaba omochengo omonene ensemu esani ebunge Kitutu Masaba asomoyega bokobekerwa chianga chokoba omukadinali David Nyang'au ase kanisa Lejo Maria omoyega oyinigo chaka ase misa ase abaga kobekerwa chianga goikera goikaransiwa ase kerogo na goikerania omoroberio bokoba omukadinali baka igoro yo ega kotumeka sokoro igesio na kufunga kondo wa Mungu na kolenga chimande cha Nyasaye okwarigani wokomoroberio yo nigo kwareta amo abaigeno bekanisa Lejo Maria kurwa stinsemo ao imiense ya Kenya ekero kyo cardinal na kiki akaber kurwa sekero ekane kapisa kego ngobo pop so cardinali igatenete a region. So no muntu manne sana pongeza sana mzee asiba muchengera asokonyora libaga lya bene lyokora ekanisa eyo na korwa eira kumosira sire asa mazikani kolenga bata musigita kunyara kanisa musire egara kurandi bata galinga lyaye nandi bamanya no mukubo jire gaya au ni agatokiniria maguta yatwanyona intu yobosasiroti na watu achakire buna chakire ndero toiboire igoto kumuganiria maya Nyasaye mokonye kumusabiranga tosome gente kama kurwa sare kubwaba sai gusaba gakabande barorenge nchire moyo guturikana kumanya Nyasaye nenchire moyo koleta omwangaso muya na marokereria maya guchya sabandi ensemo ya inaorokia omogoko omonene asogoikera ekerengekyo na goteba nachi gokora emirimo yaye ase oboikeranu emireme yebono ase naikire obukadino ase etikuote yekanisa yanira ntume nentuma Nigeria yonkogenda nentuma Sudan igongochi nasaba Kenya komenya ase omorembe ase arwa esegeto gochia sabara ibakora chinkwana egache Kenya kwanza na Azimio otwara okoiwanana na kurigeria amagani aba Kenya alego sawa chinkwana chigenderete baiwane chibe chomorembe Kenya yitu ne yamoyoka mangana bisa kumbiyo toiwane ondetali oromobe aba bakwamiri nabo bali gasi naba motore baiwane Kenya yitebe no morembe Kenya ne motobwate ndobwati Kenya ndi nande abasae diga tobwata no koboko komo eserikali bono onye yaikire kobageti leta support it nande nari gojigo sababara ya babere omorai Raila amo no morai tobwense William Ruto babwata no koboko ginko reporter ya Ndizi TV kurwa se kaunti ya Nyamira Job Mangi.